Sari, hali sa satong kapalibutan. Bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Satuya Gabos Martes ngunyan 17 kan bulan nin Hunyo 2025. An pagrespeto min naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabayan pag laom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon igwan na ning resulta sa maghapon tang pagtrabaho, pagpagal, pagdiskarte, pagsakripisyo, paghanap buhay asin iba pa. Sa padagos sa paagikan padagos niya tong panarig asin pasasalamat sa mahal na amang Diyos. Programa ng Bicol Target naglalaom na yaon po kamo dyan, ipinagdiretso ang pagantabay, sabay na ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 an hapon mantang nagprepara na gayud kamo kan pamanggihan or nagmimerienda. Mag-iriba-iba kita sa paagi kan minaburotwang report dyan sa luwas. Katuwang an Mega Force Patrol, Pading Jimmy, an samuyang Chief Reporter, kumpadre nga Mario Pading Jomar Bien, Will Joshua Bino, Angel Mustaza, and Karen Nicole Ala. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Mata sa samuyang Mobile. Sa Master Control, yaon ang samuyang Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay. Sa newsroom, yaon si Madam Shia Leron, katabang si Nicole Ann Gloriani. Sa supervision iyan asin direksyon ni News Director Mardila, si Jen on leave, si Jen and siyempre sasabayan pasinda ni Jimos Barrios para po sa sumadakan istorya lokal, national, international. Nagkakadarangog din do sa news break asin major newscast kan DCGB. Pati naman po nagkakabarasan nindo dyan sa muyang social media news portal ang DCGB News Online. Sinda po ang minagiribo kaayan. Sa IT, Jerome Nico Martinez. With Casey Tanay an prinsesa ni Chief Tech Ramir Tanay, CSPC Nabua. Camarines Sur Polytechnic Colleges ba Chief Tech Ramir? Yan, CSPC Nabua. Ako mampuan sa indong makakasarabay-sabay, si Pio Fernandez. Good afternoon, hali sa Pilipinas, lalo na dyan kay Sir Jeffrey Santos sa Australia, sa Cairns, Australia, sa Cairns, Queensland, Australia, Cairns, Maray na hapon da sa Gabuz. Siyempre si Sir Jason Gomez Puyo II. Good afternoon, sir. And then yung barkada, yung tropa dyan sa Task Force Kalinigan sa pamamayon ni Sir Andy Marbella. Good afternoon sa Indo sa men and women kan Task Force Kalinigan, Legazpi City. Mabuhay ka mo. Ingat-ingat lang sa trabaho. Yan, diretso kita ka na programa. May mga istorya kita sa luwas. Al Armario
On the Spot Report. Isihon ta daw ang inisyal na bungkaras kan istorya sa palibot. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead na. Salamat pare, maray na hapon. Dahil na nangyari sa ultimong sesyon kan sanggunian na palunsod ngonya na hapon dahil dahil na namanin korom. Oh, ha? Ini ang nangyari pare dahil ang presente sana ngonya na hapon sa regular na sesyon iyo sinda Vice Mayor Bobby Cristobal na iyo ang naging presiding officer asin iyaon man si Jeff Lee bilang iyo ang naging floor leader. Mientras na presente man si City Councilor Glenn Casulia, Iggy Ohano, asin si City Councilor Mila Bal. Yan. Ang iba na mga konsyal, si rin kay City Councilor Ismael Boban Divort, si siya panganin si ano yun dahil ko na listang maray. Sige, Imperial. Si Si Sunshine. City Councilor Imperial. Ano yun si Alex Sahao, Lucila, and Valladolid, Garbin. Si Ringman si ipapang mga pagiriba, puro sini may importanteng lakaw daw tabi pa Yan. Kaya din nangyari sa sesyon ngonya na hapon. Nagwara-wara man kining monitor ko. Anyway, so yun yan tabi pa dahil ini nangyari, ang sabi ni City Councilor Jeff Lee, masunod na sesyon o masunod din ng simana. Oh. Ay naman kisesyon dahil magkakaigwa daw nin pagtiripon man, parang pawaara man sana. Nagigiribuho naman sana para ma-recognize man. So naging pagiribahanan maninda nila Vice Mayor Bobby Cristobal bilang tapos namang kasayang turno. Dangan si City Councilor Casulia, naging board member man baga. Dadawag man si Deman Sirte si City Councilor Iggy Ohano. Kaya anong nangyari tabi pa warang nangyari ko niya na hapon. Sabi ultimo ng session ini, and then otro semana sa sinugtroparan para sa pasalamat kan mga pagiriba. Di entonces, halos tapos na so sa indang mga official act sa presenteng setup kan sangguni ang panlunsod tabi kumpadreng Al. Yes, tabi pa yun na yan ang nangyari. Kuta na ngunyan, may mga bagay pa man na pagurunan. Kundi sa tusay na yung ano yan, so kadaklan, nasa sick leave, may official business, may absent man. Kaya ding nangyari, yun na ito sa mga nampitan ta, mga naging presente ngunya na hapon. Dahil naman talaga maning maski ka mag-sesyon, dahil naman ning kunyan, dahil nang kakaabutan na ta, kumbaga, statistically improbable na. Iya, tabi pa naman kumbaga, pabloy naman. Pabloy na, dahil ang bagaman, makapasar ka diyan kayo, resolution, pero ordinan sa dahil na, talagang dahil na, kung hilingon mo ang panahon, wala na, sarong session dahil naman sana, ano pa man. Wala na. So, ang masunod kan, parang tiripon-tipon na sana, oro irestorya ninda. Igwa pa ko tanan ning sarong session day 24th pero ano pa man. Sabi nga sa 24 iyo yan matiripon sinda sa sarong pribado man lugar para i-recognize man so pagiribanan ninda lalo so mga mapaaram naman sa pwesto. Iyo.
sa mga sinerte, asin suday sinerte tabi pa di. Roger Kopya. Okay, so yan tabi pa di informasyon. Digdi sa luwas, ay siya na medyo nagwarawala kayo sa monitor ko. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Alarmario on the spot report. Ale dyan sa Sanggunian Panlunsod, it's understandable. Talagang day naman po yan. Day na ning mahamanan pa. Kumbaga, kung sa basketball, last 3 seconds na, ang lamang kang kalaban, 41 puntos. Ano pa man. Wala nang magagawa talaga. Ano? O di yan tabi, thank you so much duman sa mga nagsirbe na tapos na ang turno sa Sanggunian Panlunsod sa pangenot ni Vice Mayor Bobby, tatapos na baga sa turno ni Vice Mayor Bobby, and then si Sanggunian Panlunsod member Iggy Ohano tadaiman na sinuwerte na baga ngunyan na eleksyon, and tapos naman so turno man ni ining City Councilor Glenn Casulya, tamasa angat na siya dyan sa Sanggunian Panlalawigan bilang representante sa Junta Provincial kan Segundo Distrito. Ang matatada dyan sa ex-officio member City Councilor Mila Bal na pigrepresentar ang Kapitanes kan Legazpi, and then si ex-officio member Garbin, yan, minarepresentar kan Sanggunian Kabataan, tabi dyan sa Sanggunian Pang Lunsod. Si Mama Mila nga ang dangog niya to talagang maitaas ini sa Sanggunian Panlalawigan. Ang dangog ta, Mama Mila has the numbers sa mga kunyan, sa mga miyembros kan Kapitanes digdi sa Albay. Tabi? Yan, sige. Thank you so much sa serbisyo tabi duman sa mga tapos na ang turno de opisina diyan sa Sanggunian Pang Lunsod. Diretso kita kan istorya diyan sa luwas. Jimmy Nasalita on the spot report. Kumpadreng Jimmy, marhay na hapon, please go ahead na. Maray na hapon pare sa mga dagdag niya itong bareta. Nagkaigwanin na simulation exercise ang mga kapulisan kaso bago pinanginutan mismo ni PNP Provincial Director Julius Anyonebo, Kanal by PPO, ang may kinaraman sa 5-minute response policy ni PNP Chief Nicolas Torre, kung saan bilang bagong PNP Chief, inimanan sa iyang diskarte na gustong maipasunod sa intirong nasyon sa mga nasasakupan niyang pulis. An kulatilya sa mga urbanized lang muna ang mga lugar, ang lakdang na ini kung saan ang sistema kung kaipuhan ang responde o presensya nin pulis, no need nang magpasiring ang mga biktima o sa insidente o krimen sa mga presento. Imbes dial 911 lang, sa laog nin 5 minuto, yaon ang pulis. Kaso bago nakahuron kan DCGB nyo si Libon Chief of Police Major Jonathan Apil, sigun sa iya, acceptance man sa naan kaipuhan, kung saan madali man sa naisagibo ang kasuguan. Ang importante, atindido ano man na oras ang pulis asin pag naka-duty ang visibility kay puan nasa mga matatawong lugar tanganing ano man na oras na may call kay puan ang asistensya responditos tabi tapade. Tama man ito so payag ni PD na sumanga sa urban area ta kung lumangkaman harayo na barangay dem imposible man. Imposible. Sige. So inutong na so sabi kay ni General Torre. Ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Yeah. Kabayan, huwag nyo lang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Yeah. So, Chief of Police Jonathan Apil. Nagkaroon po kami ng simulation exercise pagdating sa mga pag-responde sa mga insidente. So, kanina nga, nagkaroon ng COMEX, yung communication exercise,
pagdating dun sa ano natin, pag-responde na pinangungunahan ni aming provincial director kanina, nagkaroon kami ng conference pagdating sa 5 minutes response na panukala ni CTLC. So maganda naman na naging resulta ng aming exercise. So may adjustment lang talaga sa aming ano. Pero sa mga urban lang, hindi pwede. Apo, sa ating urban, ang mga cities, yung mga malalaking city. Pero dito sa sentro, di ba ganito, sa Libon, kaya naman. Sa sentro ng Libon, implemented din namin. Yan, sa Libon Yan. implemented na tabi pa din. Yun. Ang sistema pa lang dyan, ipigapot niya to, Oho. halimbawa niya ko, digdi sa Libon, madayal sa nasa cellphone ni 911. Iyo, madayal sa ng 911, may receiving command kayo niya, command center. Pagkatapos, itatapok iniduman, madayal ka, ma-receive duman, itatapok naman ka 911, pasiring sa police headquarter. Yes, oho. Police headquarter na ma-dispatch sa kan mga pulis na nakadispatch sa nangani, iwan no ordina na kung saan ang eksaktong lugar. Iyo nga di baga Chief Jimmy pa di kung dyan man sana halimbawa sa ligaw, ma-responde sa gilid, ginobata nga, ma-responde dyan sa sentro. Kayang-kaya 5 minutos. Pero kung halimbawa sa ligaw, ma-responde ka duman sa Alyang. Alyang. Hindi man. Maski dumalagan pa dyan si General Torre, maabot ng 5 minutos. Type 1 mo dyan, nga plus ning kuhan, lana. Lana. Day applicable ang 5-minute rule na ni General Torre. Kung applicable, kung kaya niyang ipautob yan, talagang mabilib. Bilib ako. Oh. Oto nga, ma-responde ka sa balanak, sa nugpo. 5 minutes, alin sa sentro, ay talagang pinakagabit na kita. Pwede na kita duman sa Israel na laban. Pero kung dyan sa sentro, talagang, dahil mapupwede, dahil ning rason, na dahil possible yan. possible yan tabi. Yaon man sana sa sentro baga. Okay? Yan tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, din si GB News. Salamat Chief Jimmy sa istorya halid dyan sa luwas. So nagsasaruso na tabi paibaba sa ground level. Iyan na orden ni Chief PNP General Torre. 5-minute rule. Pero naman Chief PNP hindi naman siguro applicable sa halimbawa dito sa Legazpi. Pupunta ka doon sa napakalayang lugar sa Bangkiruhan. Sa bagay may sipak diyan considering the distance halimbawa duman sa Ligaw, pasiring ka sa Alyang, pasiring ka sa Katburawang Dubuis Mar Joseph. Paano ba yan? Jimmy Nasalita, Salamat kumpadring Jimmy sa istorya ali diyan sa luwas. Karen Ala, on the spot report. Nasa linya man si Karen. Good afternoon, Karen. Go ahead na. Thank you, Tabi Sir Pio. Bago ang formal na pagtukob bilang presiding officer kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay sa Hulyo, nag-atindir ngunyan si Elihitong Vice Gobernadora Gitay ko sa regular session kan nasabing Sanggunian. Sikun sa Elihitong Vice Gobernadora, ang purpose kan sa iyang presensya ngunyan Sir Pio, itong maadalan ang sistema kan regular session kan Sanggunian atin obserbaran unusual na orden o dalagan kan sesyon kada Martes. Dahil kasi kung patabi sa iya Sir Pio sa pagkipaguro niya to, first time niya sa siring kaini, kaya dapat na pagkadalan ang sistema kaining sesyon. Dahil sa katakot man baga ka ng pagkailir niya bilang Vice Gobernadora kan probinsya ng Albay, nakatalaan man si Diday ko na mag-in presiding officer sa sesyon kan ika-15 ng regular session kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Pag-abot iyan kan Hulyo, na official man na pagpuon sa opisina kan mga bagong nailihir na kinatawan kan uminaging May midterm election. Ayos man tabi Sir Pio, bilog man na nakipag-opera si Vice Governor-elect Diday ko, dawa day na kaini natapos sa session ngunyan. Mantang katakod kayan, maugmaman siyang pinagligid kan mga presenting opisyal o kinatawan sa sesyon ngunyan kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay. O di kunyan duman, bata magayon-gayon bagan si Vice Diday.
Iyon ang Oo, gatabi, di- Sir Tio. Maski Oo. awabasa na, pero magayon talaga man ang siya. Na kon anduman so atensyon kan sanggunian, ano? Mga yaan Roger on duman. that, Sir Tio. Actually, pag abot kay ni, nagirilingan talaga sa mga tao. Pero una mo, may artistang uminabot. Iyan ang masunod na Vice Governor, si Diday. Roger po. Maray iyan na naging physically present na siya dyan to observe initially an dalagan managad ka na sanggunian panlalawigan. Pero kayang-kaya iyan ni Vice Governor-elect Diday Ko. Opo, Sir Tio. Cum Yung nga laude bagaan sinabi sa niya, kwan? Cum laude kaya- sa UP? Oh, Roger on that. Mhm. Sabi niya nga ni, kayang-kaya ta ngayon ni, handang-handa naman nga kita para sa ika-15 sanggunian panlalawigan. Yan, maasumir sinda Martes, eksakto, July 1. Roger on that, Sir Tio. Session regular tulusan. Aha. Oh, yan. O di Kaya, abangan nga to yan. Di ano sukan so napagkaurulayan diyan sa sanggo ni Ana nahamanan. Ako man tabi sa piso, darakulaon na talagang pagkuroron, dahil naman ang mga ordinansang tigka uroronan, actually may mga resolution na itigpasa, pero ini, so pag-reconnoisseur naman sa natabi ni Sartillo, duman sa mga graduating board members, as in sa mga outgoing, and puro naman sa na ini mga committee report, kadaklan, mga municipal ordinance. O di ko na winding up naman sa nasinda ano ang sangguni ang panlalawigan. Opo, Sir Tio. Actually, medyo naging huwalab ang unyang session. Sa katunayan, dahil pa nga isagtog niyan tapos. Pero for sure, nakala ako duman ka sa bago, nasa other matters na. Hala ba may mga referrals pa? Dahil naman pa di, Sir Tio, dahil naman tiga tutukan diyan, nagtutok na sana duman sa committee report. Ang mga committee reports na lang ano. Opo, Sir Tio. Kompleto so attendance o so mga miyembros kan konseho. Dahil man po, Sir Tio, nailing kang absent po niyan, iyo si Kinatawan Rosal, asin si SK Federation President Carlos Matthew Gamboa. Aha, sige. Yan tabi, Sir Tio, alis sa lagi sa session kan sanggunian panlalawigan ng Albay, Karen Ala, DCTV News. Thank you so much, Karen. Karen Ala on the spot report. That's nice na nagpasiring na dyan personalmente si Vice Governor-elect Diday Ko para sa kumbaga acquaintances ano akan sistema gabos di proceedings physical na paghiling kan sitwasyon dyan and I for one aram ko kayang sobrang kaya ni Vice Governor-elect Diday Ko. Ang mga parantabay sinda baga hali sa buwan na familia mayaman pero day nindo isi naghinguha inining todo ta ang mantra kan mga bagurang kay maghinguha ka day magparalaom sa magurang nagtrabaho ning sadiri si Vice Governor Diday elect Vice Governor elect Diday Ko yan tabi trabahoan and sagkod sa inabot niya an istatura man ana nagi siyang cum laude sa kursong turismo dumampo sa kunyan sa Universidad kan Pilipinas, the premier state university kan Republika kan Pilipinas. So kayang-kaya yan ni Vice Governor-elect Diday ang proceedings dyan. Mga dua tulusan ng kuangkaan, ang gabos bagang minapoon, talagang igwamanin mga mintis iyan paminsan. No one is perfect, maski nga niyan mga haluyan na baga sa parliamentary rules, proceedings, kayang-kaya yan tabi na yan. Magamay kumbaga tabi, mapulsuhan kan sa tuyang Vice Governor-elect na si Diday Ko. Siyempre, dahil man yan papabayaan dyan kam Secretary to the Sanggunian and then ibibrief iyan kang parliamentary rules and procedure and pag-recognize kang gabos-gabos kung sisay ang dapat na recognize gabos yan tabi ang flow kan ining pasar ning ordinances resolution gabos yung flow sagkod na makaabot sa plenaryo and maaprobaran on third and final reading gabos yan pati naman so legislative and executive agenda LEDAC
Executive Development Advisory Council kukonsideron yan tabi. So many things na kanyan panahon lang, diit na panahon lang. Rimate ang tulos kay kunyan Vice Governor elect Diday ko. Ano, dainin problema yan. Ano tabi yan tab? Ano ko? Serbisyo publiko. Ayun sa bago? Di ba sound tani bago kita mag time check ano? Ining si Sir Nestor Balboa nangangapudan ini. Kung sisay man databi itong lalaking naka-t-shirt na blue nahiling sa CCTV na nakapurot kan brown envelope na panuning dokumentos. Diyan sa may PhilHealth Region 5 sa Alternate Road, Legazpi City, ngunyan alas 10:37 in aga. Maki-turn over na lang tabi digdi sa DCGB. Bata mga kunyan ini, nako. Mga importanteng dokumentos, tax declaration, special power of attorney, original copy ni Nestor Balboa, buda mga dokumentos. Pakikuha na lang tabi ha. Pakiuli na lang po digdi. Sa DCGB, sa diri ini ni Nestor Balboa. Mahirak man kamo. Mapagalon an pag disponer kan araw kay ni mga papeles dokumentos, lalo ning tax declaration. Ay nako, special power of attorney, tabi buda mga papeles. Kung sisay ka man po na nakapurot na naka-blue t-shirt, lalaki diyan sa brown envelope na igaw mga dokumentos, pakiuli na lang digdi tabi sa DCGB ano. Diyan ini sa may PhilHealth Region 5 sa tangod kayan na waltak gayud sa envelope, napurot ni naka-blue t-shirt na lalaki. Alagad medyo blurred so imahen, so picture. Oras Pilipinas, alas 4:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Ang latest ngunyan tabi sa international scene, maray na hapon kay Sir Jeffrey Santos, nagdadangog sa DCGB mantang nagkatatrabaho. Nakadangog kapatabi, Sir Jeffrey. Kumusta dyan sa Australia? And ang pinagsisiributan ng ngunyan tabi, ang mga market analysts sa bilog na kinaban, mahigpit ang pagsubaybay sa hiro kan merkado international. Ang databi ito, Jerome. Ano na? Yan. Mr. Balboa, so kunya. O da yan. Ngunyan, iyon na po iyan ang pinagsisiributan. Kung ano ang hiro na kan international trading, day na po malilikayan. In fact, may epekto ng direktamente sa pamresyohan po kan petrolyo sa international na merkado ining gyera kan Iran después Israel. Si Presidente Donald Trump nag-atindir duman sa G7 Summit sa Canada kayo dito ginibo. Huminali na nga ni tulos because nagsusubaybay na kan mga nangyayari this will affect international trade and international economy. Talagang matindi ang laban, hilingon ninduha. Ang Iran, dakula uno na kontinente na nasyon, su Israel kasaday-saday, pero hilingon mo ang capability kan Iran. Minaaging na sa anong nasyon ito? Jordan yata. Tabago ka maabot duman sa Israel, hali ka sa Iran, kung maeroplano ka, nagkapirang nasyon ang agihan mo. Pero ang sa indang mga missiles, Chip Tekramir, from Iran, minaagi pa dito sa Jordan, sa nasyon kan Jordan, bago malugtok duman sa Israel, arog kayang tabi ka, militarily capable ang Iran. Sadit-sadit na nasyon ng Iran o ang Israel, pero sa Iran kadakula. Ngunyan, ang palugtok kan missile kang Iran pasiring sa Israel, Tel Aviv na mismo ang titamaan. Tel Aviv, kabisera iyan. May mga nakukuha na kitang informasyon, mga Pilipino man duman na may mga minalusot talaga, daay man kaya kan Iron Dome kang Israel na i-intercept talaga ang gabos na missile na yan by the hundreds, pati na sa mga drones by the hundreds, na bibuhian kan Iran. Imagine ang lilayo kan missile na kan Iran, harayuon, minagi sa sarong kontinente pa. Jordan yata ito hilingon nito dyan sa world map. Sa ibong halimbawa, gari Pilipinas, tapos duman pa sa ibong na kontinente, harayoon talaga. Pero arog kayang kakapable ang Iran. Yan. E ng Israel man, kasadit-sadit. Pipalugtukan maning missile
So Iran, pinpoint accuracy. Sugabos na mga nuclear facilities kan Iran, pinalugtukan na ning missile kang kunyan kan Israel. Pati so mga military assets, military gabos na mga lugares. Yan. Na tinarget kan Israel, pinpoint accuracy ano tabi. Yan. An pakadali kang kunyan kan Israel. Yan. Tabi ano? Iya, pigaan tabayanan po ngunyan ang hiro-hiro na kan international na trading, kan international na merkado. Epekto sa bilog na kinaban tabi ano? Yan. Si Jeffrey na Santos. O ito oh. Salamat sa kunyan oh. Sa flight trader pina haling Tehran Tehran Iran o gunmuan mapasiring ka sa kan maagi o dakulon an agihan na lugar ining nasyon ni Cairo, Egypt maagi paduman pasiring na sa kwan sa ining kunyan Israel o gunmuan o yung baga o. So pinadara ni Jeffrey. Salamat tabi Sir Jeffrey. Pati aeroplano tabi iyo tabi Sir Jeffrey. Piglilikayan ang airspace naan kan Iran, lalong-lalo na ang Israel takwan oong nagdeklara na bagasin ng sarado an sa ng airspace. Lalo na di sa Iran. Ilingaw di sa flight radar, piglilikayan na ang kunyan ang Iran ining airspace kan Iran. Maagi ka dyan, malasayang ka kang kunyan, kang missile. An pinagpupurugulan ng todo is kunyan. Kung magtumar parte ang mga kaapil na nasyones na igwamanin mga militantes sa girang ini, kung surugon kan mga militantes ang kunyan, ang Iran, surugon. And day man mapatugot man ang Israel. Israel and US, ironclad ang relasyon kaan tabi militarily. Malinawan ang airspace kan Iran. Day ning eroplong nag-agi, siguro ining eroplong naglalayog na ini. So, kuan sa na ini? Military aircraft kang Iran. Yan. Kasadit-sadit sa nakan Israel pero kapable militarily tabi patinan sa indang intelligence network ining Mossad, one of the best intelligence agencies sa bilog na kinaaban, Mossad. Dahil kang librehan dyan sa Mossad pag yan ang nag-consay mo, nag-infiltrate. Hiligon mo ito Sir Jeffrey sa documentary sa Netflix kung igwapa. So, nalingawan ko lang sa title. Ginibukan Israel na spy sarong dating paratsindanin mga plastic kung ano-ano na develop ni Maraykan Israel. Nagipakot, ditan pang naging sekretaryo kan depensa kan nasyon na kalaban ninda. So, Iran na duman sumisyon ka itong kana ito, big training ninda. Sag kuno na penetrate niya so depensa kan Iran. Ay nako. O di sige tabi yan. Yan ang pinagasusubaybayan na ha. Yung epekto na sa ekonomiya sa bilog na kinaban kan gerang ini. Natata pinalugtukan kan Israel ang Iran. Paano ining Iran dahil nagpupundo kan pagkaparagibok kan nuclear weapon. Mataga sumadampayo tayo. Iyon ang pangtakot na mga teror. Igwa pa ining tig-sponsor na teroristang grupo yan na Hezbollah. Iyon mga ekstremista yan Ang leader dyan si Ayatollah Ali Khamenei. Dati si Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ngunyan Ayatollah Ali Khamenei. Diyan sa Iran. Tabi. Yan sa sana dayan mag-spill over tabi na girang iyan. Dipisil. Mismong si Presidente Donald Trump nagkakamas-kamas kung paano. World leaders, G7 members, European Union, NATO, naghuroron kung paano ini. Sa Roman sana, ining Iran na, ikayan pa ng mga ekstremistang Muslims na inisus day.
Dahil nahalang hatred ninda sa bako ninda kapanalig, ano? Ay, nakubaya, napapaano dawan. O di sige, may mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya muna, si Angel Mustasa. Aramon taman daw andarang istorya ni Angel. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good afternoon. Please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio. Good afternoon sa tuyang mga paraantabay sa mga dagdag tapang bareta. Sa ibong kan kawaranin problema asin waranin pila nin mga truck na mabalyo sa may parte kan Visayas na maagi sa Piduran Port sa Piduran Albay. Padagos man giraray ang pag-inguwa kan Department of Public Works and Highways Bicol sa pagmamonitor kan mga sitwasyon asin estado kan na tinampo sa Ligaw Piduran Road tanganing napigaagihan pasiring sa nasabing pantalan. Sa pagkipaghuron kan DC Juvenus kay DPWH Bicol spokesperson na Lucy Castañeda, padagos man ang sa indang maintenance effort kan sa indang mga personahe sa nasabing tinampo para masiguro na wala nin magiging problema sa nasabing mga tinampo. Sinabi ni Castañeda na may mga porsyon ka nasabing tinampo ang pigiirahay sa mga road shoulders. Alagad iman da ini Sir Pio maapektuhan ang bulos kan trapiko dyan dahilan itong duwang lane sa Piduran Ligaw Road ang pwede pong agihan. Sa ngunyan siniguro ni Castañeda na magpapadagos ang sa indang monitoring sa estadyo kan mga tinampo pasisiring sa mga pantalan sa reyon para masiguro man ang kondisyon na kaini para sa marahay na pagbiyahe kan mga mag-aagidigdi lalo na itong may mga daranin man iba-ibang produkto pasisiring na sa pagtaraning na rehiyon o pasiring duman sa Visayas area. Yan po Sir Pio ang mga dagdag informasyon hali sa luwas. Angel Mustasa, DCGB News. Angel Mustasa on the spot report. Thank you so much Angel sa istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita kay Joshua Bino. Aramon ta daw ang dagdag na informasyon dyan sa iyang mga area. Joshua Bino on the spot report. Good afternoon Joshua, please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio, good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, posibleng magsurat ang Commission on Election o COMELEC Daraga sa lokal na gobyerno asin makihuron tabi Sir Pio na makikisubli giraray ang COMELEC Daraga kan Daraga Covered Court in anticipasyon asin kumbaga preparasyon para sa mangyayaring voter registration sa Hulyo 1 sundo Hulyo 11, 2025. Preparasyon man ini para sa barangay asin SK election sa Disyembre. Siguro ini Sir Pio sa pakipaguro niya to kay election officer Sir Andy Toledo dahil ta talagang reparo man na sa opisina kan COMELEC Daraga dyan sa kataning man sana kan Daraga Covered Court asin kan Rural Health Unit ko na kaya pagsiring kaining mga aktibidad tabi Sir Pio talagang ang nagiging practice na kan COMELEC Daraga pun kan mga uminaging taon tigagamit tigsubli ang covered court lalo na ko na nagsegwanin kumbaga pila. Ang initial process sa registration gigibo sa covered court asin ang final procedures duman man gigibohon giraray sa opisina kan COMELEC pero pasarok-sarok na sanaan na paglaog igon kay Sir Andy Toledo dahil niya pa masiguro kung sisay ang susunikaranin letter kung si Mayor Junji Hausan o kay i-address na kay Mayor Vic Perete pero parehas niya na sanadang informaran ang duwang alkalde tangani ng masiguro na makasubli sindakan na Daraga Covered Court. Dahil sagkod sa dayman kay panibagong lane na binabaan na Presidente Tabi Sir Pio na minakansilar sa eleksyon kan barangay asin SK sa Disyembre magpapadagos man giraray na pagpreparar kan Commission on Election. Roger. Yan man Tabi Sir Pio ang nagdagpa niya itong storya
Ali Talawas, Joshua Bino, PCTV. Salamat Joshua. Ali dyan sa Daraga, Comelec. Joshua Bino on the spot report. Nalingawan ko pala na isabay duman sa satuyang pag-restorya, matindi ini tabi mismo nang si Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de America, duman sa G7 meeting ninda, mahalik nga na isa ning atab, ta pinag-warning nga na, everyone, evacuate Tehran. Umibakwar na kamo na mga taga-Tehran, yung kabisera kan Iran. O si Presidente Donald Trump na mismo nagsabi, putok na istorya ini, internasyonal, pati na sa nasyonal, kung pick upon kan mga pag-iribata sa hanap buhay sa nasyonal. Si Trump na mismo ang nagluwas nin orden, patanid, everyone evacuate Tehran. Tehran is the capital of Iran. Ano daw ang masunod na mangyayari? So, i-ready ta duman sa satuyang satellite, sa kuyang special na monitoring studio. What will happen in the next hours following this stern warning na binuhian na mismo ni Presidente Donald Trump? Everyone evacuate Tehran. Nako, ano daw, tabi? And daiba kami na punduan dua na magbinalyuhaning missiles. O sabi duman man sa Israel, mga nakukuatang wires, so mga missile na daiman malugtok sa ano man na may tawong lugar, ngaya kung matama man sana sa field o kung sain, dai na pigi-intercept kan kunyan kan mga interceptors man kan Israel na parte kan sa indang Iron Dome. Pipabayaan na sana. Ang pig-agap-agapan kan Israel ngunyan itong sa mga missile na malugtok sa mga may tawong lugar. Military facilities lalo na ining sa enerhiya, saod, tulay, gabos. Iyan na pig-agapan kan Israel. Pero imahin na rin duha, karayo-rayo kang nasyon ng Iran sa Israel. Ang lilayog kang missile. Araw na po kan ngunyan ang gira. Pirang milya yan. Ribong milya ang distansya kan Iran sa Israel. Iyan ang lilayog kan missile ninda tabi. Pati naman sa Israel pasiring sa Iran. Minaagi pa ito sa nasyon kang Jordan yata ito Jordan. Minasahid pa sa Syria, Yemen. Tabi. Mga kaapil ini kan Iran, Yemen. So mga dagit-nagad sa US buda Israel. May mga militanting organisasyon baga na pugot kipayo. Yan tabi. So, inda ko sana kung anong latest na dispatch sali sa international ta naka-onboard kita. Ngapit na mga oras. Following the public warning order ni Donald Trump, Presidente ng Estados Unidos de America, everyone evacuate Tehran. And ang very latest pa is igwang plano niya na regime change. Kumbaga tuwalon sa pwesto si Ayatollah Ali Khamenei. So titular head kan kunyan kan Iran. As sinarong gayod o bubumbahon o kung ano. Saro sa pinagkukonsiderar yan na kung pababaon sa pwesto, maarestar gayod o kung ano, tibad mag-soften up ngayaan gera. Pero ang iba man ay day ngaya, pag inarestar, pag tinangkas ka sa pwesto, inasasinar, kinodita ko lalo ngayang bad mag-init ang sitwasyon. O yan ang mga pinag-aradalan na opsyon. Tabi, nagruluwas, very latest. Kung asasinaron o forcibly i-operate kan Mossad ang presidente kan Iran, Ayatollah Ali Khamenei, tama ba? Yan. Isaro sa mga pinag-isipan iyan.
Basta nagpaluwas na po nin warning. Inda ko nata, dahil man expound pa kan na sa tuyang nakuko ang wires international kung ano ang gigibuhon, kung mapartisipar na ang Estados Unidos de America militarily. And data sabot. Basta nag-warning na po. Stern warning. Presidente Donald Trump kan US, everyone, umibakwar na kamo gabos na taga Tehran. Inay ko po tabi. Ano daw ang mangyayari? Diyan sa may mga titamaan man na sibilyan, may mga Pinoy ngani na nagkarulugadan na sa ospital duman sa Israel. So sa tuyang midbid na taga Santo Domingong nagtrabaho sa Israel, day na nag-o-online. Baka kung day na ning signal duman ang cellphone ninda, baka kung nasa bunker na silang permi. Ang mga harong sa Israel, lalo na sa Tel Aviv, igwa na talaga ning disenyo na araw ka ng mga bunker, pambubumba sa indang mga pigtataguan. Piparulugtukan baga sila ning rocket, missile, hali sa Palestino. Yan, ano. Ang sitwasyon. Sabi ni Donald Trump, everybody, everyone, kunyan iyan, umibakwar na kamo diyan sa Tehran, tabi. Kung ano ang mangyayari, only the US President knows kung ano ang sa indang gigibuhon. Yan. Ano daw ining kontang ini sa kung magsimbag, ano? Ining midbid ta duman sa Israel. Nagkikring. Anong oras daw duman? Bad banggi sa Israel. O day nagsimbag. Nagkikring sana. So, so sa tuyang amig. Hello, madam. Hello. Si Piyo Tabi kandi si GB. Ay, sorry. Anong oras na dyan sa Indo sa Israel ngunyan? Alas 12 kang udto din katurog. Ay, Jesus Mariosip. Nagaprograma kaya ako, nag-oristore ako ano daw niya kung nangyari naman sa Israel. Grabe din. Anong nasyon, anong lugar ka sa Israel, Tabi, madam? Mga tugang, Tel Aviv, kabisera ka ng Israel. Si unadadagog ka sa DCGB, istorya daw. Si Madam Divine Merlina Lailani from Israel, Tel Aviv. Jesus Mariosip. Kabisir. Anong nang sitwasyon dyan mo niyan? Bako grabe pagka matanga tapos maaga. Sige, di kang mensahe. Kaya, sige ming dalagan, di kaming katurog. Sige ming dalagan sa shelter. Medyo tanganing safe, para safe. Pag nadog mi na ang kang sirena, dapat makadumana kami sa shelter. Dapat arani kami sa shelter. Kaya medyo, kaya pagkarugaringan dapat magkaturo kami. Tawarang dahil masyadong missile. Pagkabanggit, pag maaga talaga sa kabanggi, yung talagang sigida. Nakakalusot ang mga missile kan Iran, pasiring dyan sa kabisera kan Tel Aviv, kan Israel ang Tel Aviv? Halos sa gabos pa, dahil ang gabos masasalot, tadakulong. Ay, sus. Ano nahiling nindo ang mga minaliwanag ang kalangitan kan mga missile na yan? Garbaga New Year. Ay, ama kong Diyos. Garbaga, parang anong tawag kayo New Year na nagpapano kay... Fireworks. Oo. First, nakulong ako din na gira. Ngunyan sana ako natakot dati di ako nagaduduman sa shelter sa mga dating mga Lebanon, mga Gaza, tapos Teman, pero ining Iran, matindi. Grabe, talagang maninervous ka. Grabe, ang pag mga putok, nagyugo-yugo ang daga? Mas matindi, parang feeling mo, katapusan na kang so, parang mapipil mo na yun yata ini ang pagsasabi na end of the world. Ay, Diyos ko. Di burukas ang negosyo dyan, may eskwela, may opisina, ang sistema dyan? Ngunyan, warang eskwela din, warang lang, mga essential lang, yung ang open lang mga essential. Kami nga, di kami work, di kami naka-work, ngunyan ta.
grabe nga ni matinding ding kulang ang mga transportation ting ano nga ni matinding nga ni ang kaya medyo paano pagbuhay nindo diyan? Paano pagbuhay nindo diyan? Siyempre naka-prepare na kami, nag na kami kay taarami talaga pag may gira digdi dapat ka presence of mind, dapat gawa ka ng kumpleto ka na mag-stack ka na mga sa alaw kang arong tubig gabos kaya kami kumpleto kami sa kumpleto nagada-stack na kami kay pagkaon gabos tapos tubig tapos ang mga importanteng nakalag na permiyan sa dapat sa bag sa sarong bag dokumento nagkaro ka yan dardara mo sana pag so mga importante baga mo dapat dardara mo permi arog kay ni Madam Divine matatapos ng programa ka alas 5 ng hapon digdi sa Pilipinas sa Legazpi. Sa aga, alas 9, maprograma na ba? So, tingog kan banwaan baga? Alas 9 aga. Anong oras yan dyan sa alas 9 aga digdi sa Pilipinas? Anong oras dyan sa Israel, sa Tel Aviv? Basta 5 hours advance ang Pilipinas. Turog ako kayang. Turog kami kaya talaga. Kami kan sa pagapod mo nga ni. Day kami, nasa shelter kami, day manano. Ding Ding signal. Tapos dahil kami pwede magpara. Aday man ako pwede magpara siyempre ang pigano mi buhay mi baga. Dahil bang pwede siya sa telepono. Kaya di ako nakaano ka sa telepono. Bihira ang parents, ang mama ko nga isa sa mga tugang ko dyan sa Pinas. Pag nag-upload, dahil ko man nasimbag perme. Basta send ko sa message na okay ako. Di ko mag-edit. Arog kayo ni. So kunyan, Pilipinas, naghanda na arakwaton ka mo dyan, i-repatriate, gusto nindo tabi? Ako? Dahil man kung ako apoton, abo ko, siyempre, yaon di ang pagbuhay. Saka ba ko sana, ang pagtubod ko do, sabi nga ni, kung oras mo na. Tama man. Tapos, ang Israel, kung about sa parang kayo ni we always trust Israel pagkaro kayo mga araw matindi sinda sa kaya doon kami ang lang maging secure tapos presence of mind like ka pwede mataranta so pero minsan mataranta ka talaga tapos sobrang takulon ako nagayan digdi para na ako naging taon yan nya pag minatanog na sirena mataod to mahiling na nindo so kalangitan nagriliwanag na kan missile kan Israel kan Iran nag-adang-adang at agaro garo fireworks at nagsariling bayan tapos nagatanyog talaga kami dahil na kami dati so ang gagera sugasa tapos so tingnan nagiling pa ako sa luwas nagiling pa ako sa may matindi talaga ngunyan Iran ini nya pag nakakalusot ang missile kang Iran diyan sa kabisera sa Tel Aviv garo na mabring kan sinakban so grabe matanyogon talaga sinday mo mauna-una kung sinadi ang sound makusugo na tanyogon kami kay nasa underground kami yon shelter mamad kung sa mamad nasa mamad kami dahil man kami pwede magtarang kung sa intabing kaya bagay kami pwede siyempre na bawal din siyempre kira baga niya iladawan mo daw anong mahiling mo pag maluwas karo kining udto anong nahiling mo diyan dahil katawo-tawo sa kabisera bakong matawo bakong ding tagagabos halos gabos nagkaturo parang kay kukusog kay energy na babawi kay turog kapag pag matanga pag mga banggi na tapos nasa nasa pag-ready kami pag pag nag-sirena na madalaga na kami sa shelter matindi ding pili ding discrimination mag-ito may mga Chinese mga Sri Lankan kabus ding pili tapos kami madaman kung buwisit na Iran na ina mga Israeli kaya sabi ang ko nga isa
pang pray ko na matapos na. So, maging magkaayos. Nya nagkuha na. So so latest ngunyan, si Donald Trump, presidente kang US, nag-attender kang G7 meeting sa Canada. Mauli nga ni Tulos ta nag-warning na. Everyone, evacuate Iran o Tehran. So kabisera man kan Iran. Pipa-evacuate na ni Donald Trump. So gabos na nasa kabisera kan Iran. Daday sa sabot ko na anong gustong sabihin ka ito ni Presidente Donald Trump. Di ako nagano kaya ang priority mi baga kami yaw kami sa Israel. So siyempre ang focus mi sa Israel. Gusto ko sabihin, apektado ka mo kanta kung anong gibuhon duman sa Tehran, mabalos ito. Permi na kaya nga dapat permi kami ang na ka-ready. Permi kaming presence of mind. Di kami pwedeng para ano kaya hindi na kami nag-ano kang mga ang may pukusan may kung ano ang pagkataram kang gobyerno digdi kung tigdangog may tigsusunod may daining transaksyon ng gobyerno daing eskwela gabos ang bukas na dyan magroseria sa mga essential pati gapon pati medisina siyempre pero may bukas yan siyempre essential di ang mga missile kang Iran may minatanog yan nagdadagog yung tanog pag nasa kalawakan? Pag sa natadagog mo talaga. Siyempre, tigsasabat iyan kang kang Iron Dome. Thanks God, we have Iron Dome. So, tapos, masalpo ka na sa duwa sa itaas. Oo, dayan pa. Kaya, we are very thankful talaga na ang Israel may Iron Dome. Isus, tituruto kisan bagang Israel? Tituruto kisan? Pero, di kami masyadong may sabi nga ni this is the place of God. Yan, of Jesus Christ. Tapos di kami pabayan di pabayan ng tao na siyempre ining Iran na buwisit na pangyari. Sus Mario Joseph lagi bata harayon bagang Iran pero ang missile nila minalayon minaagi pa sa Jordan Sus Mario Joseph na gibo-gibo ang dyan. Bigno niyan, kasubagi, pirang putok sunadang ugindo dyan. Nakulong pa. Parang bis kami nagdalagan sa bunker, shelter. Shelter. Dami na nga na yung mabila. Ano ang trabaho mo dyan, tabi, madam? Depende. May caregiver. Yan. Yan ang pinaka-main. Tapos, ano sa mga pigtatrabaho mo dyan, habo ka man na paulion sa Pilipinas? Depende kung anong choice mo. Nasa sa'yo mo. Digdi kaya may freedom. Magkayroon digdi may freedom. Yan may pagmamalaki ko digdi. Digdi halos digdi. Parang halos lubos. Mas ang priority ninda ang mga workers. Mas ninda ang tas. Kaya kung gusto mo nasa sa'yo mo. Ay, isus. Di sige, tabi. Nako, grabe. Ingat ka mo dyan, tabi, madam, magtaga po na ko, lalo na hapon siguro pagarapin, aga dyan sa Indo, pero pag alas 9, matanga, Dahil mo na tabi ako pag-apuno na madam, okay na sa kuyang, anong kompletong pangaran mo buda sa pamilya digdi? Tanganing so nagdadangog makon man, kumbaga makalma man, tabi. Santo Domingo. Santo Domingo ako sa Clayocay. Pamilya, anong apelyido? Divina. Yan. Ang kapitan, sister-in-law ko, ang sa Kalayukay. Magtaga po na ko sa imo paghapon ng programa kung alas 4, udto pa lang dyan, Depende kung ta ka, masibag kung depende kung nasa sitwasyon. Magayon ng kuta na kung nagadagululmad ang bugong dahil man. ang apo, kung may signal sa bunker, sa mamad, sa shelter. Tana sa kami, nasa pinaka-irarong. Irarong kandaga? Ano yan na mga harong dyan? Talagang igwaning arong ka na pigto yung tigpagibo na kalot sa irarong kandaga? May sa luwas, may sa, depende, may sa luwas, may sa loob ng araw. Nasa ito? Bunker, Okay. Talagang safety talaga. Di, sige, ingat ka mo dyan, tabi, sa Israel. Salamat, Tel Aviv mismo pati. Yugon mo. Sige, salamat. Sige, ingat, tabi. Nasa center ako. Nasa shelter ka mo niya. Tel Aviv. Tel Aviv. Center mismo, Tel Aviv, kabisera, sus Marios. Sige, ingat tabi, madam, ingat po. Salamat. Mga tugang, God bless. Kawaron ta mismo, hali sa Tel Aviv.
kabisera mismo kan kunyan. Kan Israel, uyugon man padingnal. Gira talaga naman. O, di paano kan, mabareta kitang alas 5. Nakautang na kitang oras. Sige, tabi padingnal.